Bang, kenapa konten lu sepi, nggak ada yang nonton? Alhamdulillah, tuh ada yang nonton, buktinya kamu komen gitu. Ya gini guys, upload video sepi yang nggak apa-apa sih. Ya meskipun 1 orang, 2 orang, ataupun 10 orang yang nonton tuh tetap alhamdulillah, tetap seneng ada yang nonton konten aku gitu. Intinya bersyukur aja guys ya, berapapun view-nya, berapapun yang nonton, berapapun like-nya tuh alhamdulillah ada yang nonton.